na Mokoyoye Lucia Ngare Nyabuke ni Ombogi abamunywomerete Nyang'au Ombori Alfred na Duke abachokorobaye Ngamona Ezra Geoffrey Job Ondieki Purity amona bande omuberoye nigura rusiwe senkendu ya Tombe Medicare chitariki 2022 cyumutinyu 5 umwaka uyo naye niwe asenka yaye ya Nyamanagu Wogisange Village Nyaguku Sublocation Magombo Location Manga Sub-County County ya Nyamira rituko rya Ijuma chitariki 2023 umutinyu 5 umwaka w'2023 asebali bonshi bakirwe n'umucando bugosiririgwa n'uyu mwabo nigo twarure engora yaito. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mwanchumo likiribono na kukwani andonsi ya sobereta sema rogoba ya wono chinga kichini kukwalgani ya semesa ya mwana majia nyara ukumanyigati ya ritu wabereto kukwalgani ya kuruwa sema ambia ya rengentambi kweka chinse chikobono chiyabono marogoba li tukerigari ya Jumatano sadiki ya merongebere na isana na mo mutinyo gatana kabere mwaka wachiri bubere na merongebere ni tato na mange habere ka ukalekana ayu aseri wango chuko sansamurana na kukumanya asenchire yobo ikiranyara wali tukoli ya lero ni gomu walibu azimio wabogo tukutira RIOKOROBEKANA atana na baba gotarra chinsemu asiri tukulia ni go batonge mesuma so kunyara kunyura ane bali bono basiri tugima bwabo chinga kichokorobekana awakolekana tama tukatato kijaye tawe gomrewe kama kaudi emrara morodinga kubwatira no morewe kama kalikia we Steven Kalonzo Musyoka kati ya baraibande iko batarre kati chinya getari imeyomo chune Nairobi sewono konyara ko batarra bali batigiritu chinkoma ime county ya Mombasa iko ya nyimbo baseberekania na goturubanyo musangrekano yuwa masabo ogendreta sensemelia ya Uru Garden saingati yali ngo chukomanya boige karo kelibono ekina kelikibwatira nti Ruberwe county ya Nyamira ne county ya Kisii and Nyamira keroka kego chigotegero boigo mutinyo kyanda stariki 19 yungati yalia twakwaligania sema rogoba yabono gendra gotobwate gweterensemeria mtandao sema ya Facebook Ndizi TV News Digital na bigensemeria YouTube na bogoto na buna Ndizi TV News. Joshua Auta ne giarigane boykirano ko yaretera goetera somuno aboimanyereryo eriterana nchenkoro kwa Vincent Onyancha Ochake mese mwana mayeto gochakara itukeri gawono liabege twensema soko nyara ko inyura balia babet bagosiro mabwabo omurewe kyama kya ODM rara morodinga kubwatira namona bwatandi bandali tukuri yalera gati omurewe kyama kya we Steven Kalonzo Musyoka ni gobono batara enyagetari yali ya mama Lucy na bwene nyagetari ya Kenyatta National Hospital asiri tukuri yalero etarobono yabake okobono mo seneta we county ya Nairobi Edwin Sifuna gati ya barebuna Eugene wa Marwa Mwangi wa iria na boigono oyo kabero mugabana we county ya Kakamega gwikirivombe to paranya igo bakoleta ria siritukuria lero ngane konyara kumira na bali babete baguteguro chinkoma chinga kichokorobekana okubona gwakolekanete amatukatato aseiki ya eta senkwana ya obo igoni go barokana ko mu serikali asogo tumia chinguru goetania ekerengo.
Mwanchumuligire bono ntucho kumanya sobekana igoro yoroboti rogotigana yuni gobono lituko lya lero kubuligo kwa rure anene igoro yorobero rengete ensemeria ya keroka ekeroke libono omuna chebinate bireka gotebuna nige kine kirache gotegera tariki 19 ano mutenyo kyanda nigo chinga kichimugo yorebono osomuna chebinate birebuna nigo abori abagambi nabo igaba governor wabere kurose county ya Nyamira ne county ya Kisii kwane kibuna ngotwara barokigwana nakobori abatani kurwa chinkonga ichonse ya ne county ya Nyamira ne county ya Kisii kwane kibuna nko abaraba twerero karekeri baganye toko na cha wekigambiro muri kito kurwa se county ya Nyamira job maangi na roboti rwa senchira yobwikirano bose bomunachi ebina mugo kamau aseke gambero ekenene kya Nyamira ikiko gayana amangana y'echindemero nigo chinsemo chionsi chaikerana asoko tegererwe kina igorobebe egatiye county ya Nyamira na Kisii keroka ase omunachi ebina agane iri gotegerera ogosaba kwa rwetwe ogosaba gugonchorwa we county ya Nyamira na Kisii korwa sensemo ebwate okogania ase ekinekyo gotia ase abakoiraneria ase ekina ekyo. So what we do, since you do not oppose, I'll say by consent, yes. Abo wakili bechinsemo chonsi mbanyora ribaga lya bene kwegerera igoro yenganeye. We are running into by admitting the response is confusing further the petition by introducing new issues. Opinion that they should be respondents. And you have asked a very good question, my lord. For once. Yes. Nonya nigo liberera lya baligo kina ekero omwakili George Morara agania omonachi ebina kwerusanania ase ekinekyo. But when you come here and tell me that I should not hear Mr. Otachi, it's just quite unfortunate. Just find it quite unfortunate. Because we also have classmates, former classmates who are here. We are here before them. Engana yende yabage gotuboka noko saga noko mu MC bewodi arigo manyambega gisesa oyubo igo ore omosoeli ase ekinekyo asomo akili oye Justus Maeche ateba na kyukirira ogotacha kwaye ase ekoti Shabana. Yes. But my lord, one of the unfortunate things which happened is that some goons attacked him and they were making not so good comments involving the case. So I wish that all of us, we advise our clients that we restrain ourselves from asomo akili bwensemo ya Kisii mosota aichanera chinkwana chomo MCB wodi arigo manyambega gisesa anene mono ase emitandao. Toning down the rhetoric in the social media, this matter is going to end peacefully and everybody is going to have that situation in relation to saying a win-win situation. Correct. So the issue is that the petition should start there. Is the person blotting off our social media. Asaba bagabana bechi county cha Nyamira na Kisii koeneke buna omorembe noro ekero ekineke kegenrete asekina kirachi gwaturwa chitariki 19 omotienyi okianda omwaka oyo. So kila mtu ajue kwa mwingine, kwa yule mwingine ni kwake. So they tune down their people and they wait for the verdict of the court. Bono nigo chinsemo chionsi chasabiri gotwara obotereru anene mono county Nyamira na Kisii ekero ekineke kegenrete gotegererwa kurwa seke gambiro ekenene kya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Mbiye mono mulikito Job Mahangi asorobochi rwa senchira yowe kirano gotigana yubono mwancho muligereria ekiombe kya Mr. President ne ogya koretara ya buli tukulia lero aiga asomo chobosongo ime ye county ya Kisii na kunyara kurwa amhoro kererio anego kya saba swati nchire chokwebwatara na boigo kunyara wikirania mangana alenge OBORAI omulikito Josephat ya misi ne kirana senseme yona gotwargana roboti rokubwatia.
ekiombe kia Miss President kubwaterana amona million hugs mense ya Kenya nigo litukolia lero ya Nyarakobo ikomerana ime county ya Kisii elio kwena na maigilio uchia sababu gatani anena ABASUBATI chinchira bagwena takoba bakubwatia elio Nyarakobo bagosoa ase OBORAI mense ya Kenya. Na leo hii tuko katika mji wa Kisii, tumekuja kufanya mazungumzo na viongozi na wakaji wa kaunti hii ya Kisii kuzungumzia mambo ya uongozi ya kina mama. Kama shirika tulikuwa tumetengeneza program ambayo inaitwa Miss President. Program yenyewe ilikuwa inajaribu kuleta kuonyesha Wakenya kuwa wenzetu wa kina dada wako na uwezo, wako na tajriba, wako na nafasi ya kuweza kutuongoza hata katika kiti kikubwa cha urais wa taifa. Kwa hivyo tunatumia hiyo program Miss President kutembea katika sehemu tofauti za nchi hii kuzungumzia uongozi ya kina mama. Kwana imemo bagani oyo imemo cyabosongo niga bateraniri yabo Banyareko bakwena no basemya bona ABASUBATI mbabwate chinguru no bumanyi kuko Nyarako bakora ense ya Kenya ase chinsemo kwenye political parties zenyewe kuna vile vyama kuna shida ambayo himo humu ndani ya vyama. Alafu vile tumeangazia culture yetu sisi kama Wakisii na vile sisi Wakisii peke yetu kuna cultures aina culture sehemu mbalimbali za Kenya. Tunapata kwamba culture pia inachangia kwa wanawake kujitokeza katika uongozi. Napata kuna vile mwanamke anafaa kuenda nyumbani mapema. Napata kwamba msimu wa siasa huwa na mikutano inaenda kwa muda mirefu, na hivyo kikwetu hapa napata kwamba kwa wakati mwingine wanawake wanafaa kuwa wamerudi nyumbani mapema, na hiyo ni si jambo ambalo linafaa kuzuia wanawake katika uongozi. Abangina baitu nabaya naende tigatubaye n'echinguru ekitwagambire rero kumanyana ekero omongina akuru nyomba nigeroseti na isikari igakwerose igo naende onye bangina mbare ngekanga no ambasaja mbali kuoroka siko bakoreki bagenda asuburai uburai ubutanga nibokorekana kuri nyomba nekero moroche research rire sikaguri esibeti buya uyu no mongina oye naende that is the start of leadership iga abangina mbaro in leadership atatiga batari kuoroka babwatane basali menumia barosi menumia erinde tubanchire bakoregas. They are very good in leadership. Boigo ogosabokona nigo waikera anene awatenende vyama mense ya Kenya Banyareko bakwena na ribaga chia ABASUBATI rire na barabo Banyareko bakoimokia chibendere che vyama byabo na kuburia OBORAI anene sechinsemo mense ya Kenya. Kise gwanja chiri the major political parties like one to atwalere kwenye ODM to gwata UDA. Kise gwanja in the political positioning che ABASUBATI a ticket either yobo governor or senator will completely change the narrative way. ABASUBATI atanago kogenda parliament igari aende gutenera ABASUBATI ba Gusii bonds. So my call today, political leadership, especially in Gusii, I'm leaning to Gusii, they can bring the change that we're looking for. Kuripoteri kutaseni Ndizi TV kuri county ya Kisii eliterana Josephat Amesi. Biya muno muliketo Josephat Amisa soroboti rwa senchira yo boyekera gotigana yubono nigo munyakorobekama ka ODM imeye county ya Kisii onde gikerose anyaraga kora omoye gabuli tokolia robo konyara gwa kemesumana konyera bali batigo chinkomana na gushirugu mabwabo chinga kuchiyokorobekana wakorekanete iki yetaseka kia matuka tato kati ya menyewe kurwa se county ya Kisii nigo batebire buna wikabagendra korobekana weke serikali ya igoire ose ya yerie amagoli yebinto uno muliketo Mirded Mumanyi agotomanya. Magega yomurai wekiama gia AZIMIO RAILA Odinga gutanga salit koria lero koba eliogotongia emesuma eliokunyura bali basiria amagimabo chingaki chokorobekana bono nigo abananchi imeyomo chobosongo besokia na gotongia emesuma na wetana na bunenchere ya moyo kunyura abantu bali basiria amagimabo ase chingaki echo. Abananchi abo bakoragwa no muteneri bwekiama gia ODM kerosiondeki nigo atebire abananchi nigo bakorobekana asenchira yo mulembe kurende nigo abanyanyimbo batumeka chinguru gwetanya ekerengo chinga gichokorobekana kerosi niga mentre goteba buna agokonga kwa magoli yebinto imensi ya Kenya na kugokwirura abantu gwesokia na korobekana asenyencho nigo babwate obolemerwa obonge bagaita abantu baito batato bakwete abane baito tabanye ti abane bari gitari abangi. Gotoko condemn that brutality today.
Togo te bagaki. Serikali kwege dekera se constitution. Nga totare ngora maandamano ngora. Tore peaceful. Ngi bago tu akara masala. Kombora anja basigati abatiga magana yi. Nonya parabuo. Basu mbogete. Onya to goro bosi 250. Abaramu no ba ko rabo. Igo tiga to bamu. Abantu ba Kenya. Kobori no mo to kobori. Orio monene. Motorio monene tiga to tebi. Na kia kore ni cost of living down. Ni gobono abananchi abo baorokia obororo obonene ase ogosiria abancho babo chinga kiecho cyokorobekana ase bono baburi omorai wense Dr. William Ruto okora chingwana no morai bwo bwa Azimio Raila Odinga iliokogayana omochando yo ogendete kwenekirwa imense ya Kenya. Ni goto ntete koboria serikali ga keraba waka banta masasi nduka ki ya muntu ndo wense Kisii osegento kia eke betuna abantu barenga maandamano onde teyo nono yomo dukate saliri onde kento nkeyo kia eke irire gosongoga igaige tware kwanda manasa amani nekito kwanda manera serikali nemanyete bama wita bana baita basini ni baokina bona nje basilanki mwa kumuli abana baita basini gakinkolera tole bono tokolera mono sengenja abana baito basirire lakini angotebe umuntu ito bwense na ligiraira wasima asoko monyora mugambe nere buna mwarenge ko ligichikura amangana wanza utoligeria abasikari atire gose lege squad gose ningi egocha goita abana baito yote agotokonya tokakora na amani amandamana ito abasigari bagasoa gotoa kama sasine chitiagas totamanyeti ingi twagakora te because yo kuandamana ne haki ya mwananchi. Bono tokobolio mo president yotu Mr. Ruto chikurecho twagwakerete mambio gatebo kwaira lakini tikwaire te kuro kwa chinyorete no morango nyuma ayigoto ngotebaiga yeso narigereti korugoro ase chinga kecho nigo bakora bagoteba nti bari goche gotiga korobekana oika obogima bwa guswiriwe no morai bwense. We will continue ande to gotiga bakatonyore haki yeito na watoita baba tukore tuense be the last person. We will continue asking for our rights until we get it. Intu otawote binga abantu baito bagusii ntoli kwanda manaso gosalia bintu by'abantu igoto kwanda manase ngenjo bogima bwa sarekire obogima mosaregeti obogima mbokongeti. Tunataka kusema ya kwamba Sakayo maisha imekuwa mbaya, ndio maana tumekuja hapa kusema ya kwamba nasema maisha itafanya nini? Maisha ifanya nini? Irudi chini. Maisha irudi chini. Kuripotalia egetaseni kia Ndizi TV litaliane Mildred Momanyi. Mbiyamuno muri kito Mildred Momanyi asoro bochurwa century yo boyekera no gotigara boyiga samangana lenge tokorobekana chi county bayigoni go chekera no korobekana uko anaso kunyara go kiemesumona kubanyira basiri tugima bwabo county ya Migori ngate chi county bayigo cheso kya seri tukolya lero kulende imeye county ya Mombasa maga yabanta banga weso kya na kunyara go kiemesuma kubanyira abamwabo igabanya nyimbo kurwa asenseme yuba turubanya umusangirekano yo akorera ko bwato kama lyoki yo kurusia maliga maisegento keru umusangirekano yo takoleka anase county ya Mombasa. Mheshimiwa Raila Odinga, wewe ndio kinara wetu. Usisahau wale walikufa. Usisahau wale waliumia. Uenda report the people with greatest responsibility with International Criminal Court ama any other authority ambayo can reign of them. Ya kwamba sisi ni watu wa amani. Hakuna mtu hapa umemuona na silaha yoyote. Hakuna mtu hapa umemuona na jiwe. Hakuna mtu umemuona na panda. Na sisi hii ndio kuanzia mwanzo kabisa tumesema sisi ni watu wa amani. Wakati tuko ni 21st century. We should be given time and right to talk. We will not allow Kenyans to go back there. County ya Homabay mega yakorera nebikaro byabo anase bunge ni gaba MCA kurwa se bunge yo osase meje bunge barorokana KWEMURUNGANIA na komochia serikali anaso gutumia chinguru waitania kerengo chinga kicho korobekana ni gobono chinga kicho ba MCA bagania esemirete neto butuki na bogo bokori wa wanyanyimbo aipoa wesokya na kumike gatambo grocha sabanyanyimbo bali babwatokere tamasasko chimbunde bali bali korobekana ekiyaita. Independent police oversight authority must come into this matter. The local police who are involved in killing our people
must be taken, brought to book, and this house must ensure this happen. That the National Police Service shall, one, strive to the highest standards of professionalism and discipline and amongst its members. Did we see that in what was happening during the demonstrations? Na kira yubaga genreta se county ni gawa MC bono baga ni jumura Vincent William Samuel Ruto kwa ne kibuna nko imukiari getambo kiro na gutwara chinkwano chebene numura we kema ke ODM rera moro dinga likonyara koire ni nsamangana arenge tobo gima wakonga ana soko nyara gokine kwa uchumi na wandigo wa muchiria abanyanyimbo aso gutumia chinguru go etania ekerango chinga kichokorobekana kwa Azimio One Kenya. Unanimously agreed that whatever is taking place or whatever happened last week on Wednesday, Thursday, Friday, the excessive use of force by the police officers was not very good to them. And more so, arresting or profiling members of the county assembly to the extent that they lock us in our homes to make sure they wanted to make sure that they arrest all of us. That is against the Constitution of Kenya. So the police should do their work. The IG of the police should come out. The National Police Service, the IPOA should come out and deal with the police who are actually killing our people. And the police should take action to people who go against the law. But people who are demonstrating peacefully, the police should allow us to demonstrate. Na umurai wabasa kurwase kaunti ya Nyamira goetrase kiama kereke ODM Dennis Marube nigo anyarega kubolia abagambi bonsi kwande kina kubwatira nabale anaso kunyara kwa merio bokori bwa serikali chinga kichinigo Dennis Marube anyarega kumuchia banyanyimbo anechinga kichio kwa bwatokera jimbunde gosama sasi anene abwatani kurwase nsemo ya Azimio na kugania bono kwa buli bagali yabene bagendera no kurobekana kwabo kwa serikali yegule okogani kwabo. So litukolia lero mora aware uno musikira ila mona dinga achigete to soke woki mesuma intwe bunorobeka rwa Nyamira, especially as a county era allied to Azimio la Umoja One Kenya Alliance ntoka ndate kuyaliga na kurubi so that tokore candle lighting in respect of our people who are clobbered, who are being beaten by the police, aba biri bakwangaishwa n'abanyanyimbo ngasinga nje yoko sokara bukuburi ikire kiyabo abana inchi abatalia makosa bakorete because era asiri chiku una abantu nabo bagosokara bu koreta mangana base serikali witira sokurubikana omorende lakini abanyanyimbo babere bakorekana gutumia chinguru gwetanye kerengo asuko severekania abana inchi bagucha mukurubikana na kuburia yara yabo igori buriria na gucha serikali ya Kenya kwanza ndiringa bamingi most of methodology como understanding the constitution about demonstrations and picketing inkigeko garabanyanyimbo bagutumeka chinguru gwetanie kerengo oseverekania bana inchi bagocha sumurubiri bo morembe kubu na gotigana yo muri Kitondemo Steven ni gago tumanyibu no msebo wodi ya Kemera James Matinga igobane sokya skero wekirani ya magendro ana sensemeyo ana sagote yabune miroberi menabe getno kwanika buna mache ngotokare asensemeyo roboturu asenchira yo wekirano Omochando bwa mache ko base chinganga tieme chande ko base chinsemo ao ime ya Gusii gati yabo Kemera ward ime county ya Nyamira. Omuroberi bwa mache ko rwa sensemo yegetacho giagetabo uchias chinsemo ao ime ya Kemera no muroberi yo chageta myake etane tieme rongevere ya maega oyo nyalite ko bakogosarikana gutena buna matukasugete amacha ya abeirega ase myake menge korwa gachage tuno mo skeo kioma 2002 mpaka 2007 na intumune county akaratwa chaka 2013 togacha amacha yakaba handed over gocha se county government togatema ko yakora renovation ntu atemeta ko rusia amacha nderi ogaro egera so ego chetangima lakini omo contractor ya etwe kola kananga akamusinya lakini eliji para je gore tuma bagatamba akene ji pipe kurweri ngurunji chetiko bekwa chisaine kira rosi amacha aya aikira abantu bakemera abasamu na batagete nonye nabo
nigo mo MCA okemera ward James Matinga achakire kubika chinchira chia bene chokobokyo murobiri oyura akonye kurusia mache korua sensoko goika setangia nene na korandi wase chichiro chiskuru ne chinsemo chinde chiakemera nigo twachire na ba engineer bakurua se department ya mache asogocha kurigereria e project ya macha ya kurugetabo na ndagenda kemera amacha ya ntuteta sobugango achake gutumeka ase chiro ya kemera n'abamenyi ba kemera na baro banyora machaya asengencho ali amacha ali ale kemera asandale chinsoko asengencho bamenyi bwa beiro bonge nechichocha abere chinyinge macha ataka bamaya abantu baminto asekenyoleke kyagetabo na kemera ito yonsipi tulenda amachaya eserikali yanchire gotoroiseria etutagetenga mwesimi watokonya yakorera innovation tubeke chipipe chirikia chiabunete ne tractor ne bintu binde byabere samache ne megoko angolengeria abobisa batari rora ba engineer megokeria makara batiabikwa ma egera macha achake gokonya abantu baito bakemera ne market akonye skuru ya ikonge buna konyora gokonya ne skuru chinde chinke buna kemera academy pamoja ne kerubo asahuru gwetera ase budget yo mwako ya Nyamira nigo Matinga egereiro murobiro yugosiruke boikeranu ase ngencho nigora akonye gokiana nio mochando bwa mache na gosiro bochenu imyakemera ntotagete torora machaya toyamenta chinguru ase chibesa twabege torora ase financial yeye ya 2023-2024 chibesa echo chiche chirosia machaya aruga egera safu kemera igonta gete gosaba eserikali yetu ya Nyamira nga amachaya na arago safu kemera town yetu murujo binagenda tegokina ngo basabande nga moje murigeria machaya asiba chitu abegete na ndanya nchiko isana totobeke chinde egera chirosia machaya aisane agosabwa abantu bakemera ko reporter ya Ndizi TV korwa sekenyoro kia getabo Kemera ward ebunge akitutu Masabe county ya Nyamira erietariane Ndemo Steven Tibono mulikito Ndemo Steven asoro boche runkumanyi kubuna kurwenseme ndebiro bya nebya butokire nyoro mugambi bwenseme ya mwamusio mo township rijadi magakirito kero mwancho muligereria na atware barasabene igoro yo kwa namangana arengeto bolende anana sense me yungati alingo chukumanyekaro chikoraga chinze isato chia bono butuko yabwatani akurwase ebyombe imeyerongo rwa gusiritukere igomba umerana na gotwara umuyegabene oyona bakwanera igoro yo gotasaro mwana munyaroka roboti Roberton Makoli na atumanyekaro chia Grace to chia butuko na dipo nasanya atumanyigoro ye barasa yakolekana bono chinse mo chiri chia mwamusio mangati yali to chukumanya ekero bono chia Gire chinsa isato chia bono butuko inyora bono mo mutindi niko gendeta woka senseri ya Nigeria oyibono chaga to woka litukole igoro na bwo murini go soiro ka senseri ya Tunisia ngati yango chukomanya ekero chia Gire isato chia butuko twali kubwatera nere gotera sumo na boyimanyirio igakoro kwa Joshua Auta ekero kali Petro nira mukira haine kishibi cha muneli gicha wikira senchira yo wikira na sayo munenda mangana bwa seri bwa tumbera na isato chia butuko omwali bo mangana majya senchira wikira no nsaye mo yabono margoba unabota nsembeli mtandao Facebook Ndizi TV News Digital na bwa nsembeli ya YouTube na bwa kotana buna Ndizi TV News retira na nchi mkuru Vincent Onyancha.